Ou te faatalofa foi i le maimoaga o lo tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai le tautua ma le auaunaga nei a lau Samoa Entertainment, ia, tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, mai le aso 28 o le masina o Fepuari na se i mavae atu nei seia oo mai le aso, i faamaumauga a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai lea o lo o fitoitonu i ai le faamatuuina atu lea o faamanuiaga $150 e agavaa ai le tagata matua po o se lauao sinasina seia paia se pepe faatoa fanau mai. O lea ua 2,677,800 le aofai o le tupe o lea ua maea fatufatufaina atu lea po o le tai $150 mo itumalo e 26. I faamaumauga e 17,852 le aofai o tagata ua maua ia faamanuiaga 150, 8,459 le aofai o alii, ae 8,907 le aofai o tamaitai. O lo o aofia i lea aofaiga ia le fuainumera e 836 o tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua. 1,182 le aofai o tagata penisione o lea ua faamauina le maua lea o latou faamanuiaga $150. 2,264 lea ua faamauina o le vaega lea o pepe faatoa fananau mai seia oo i le 4 tausaga. Mai le 4 tausaga e oo atu i le 12 tausaga, e 4,124 le aofai o i latou ua maua ia faamanuiaga 150. Mai le 13 tausaga e oo atu i le 18 tausaga, o lea ua faamauina e 2,254 le aofai o i latou po o fanau ia ua maua ia le tai 150. Mai le 19 tausaga e oo atu i le 24 tausaga, lea ua faamauina e 1,413, ae 25 tausaga e oo atu i le 34 tausaga e 1,847 ua faamauina ua maua ia faailoga tupe po o faamanuiaga $150. 1,612 le aofai o i latou ua maua ia le tai 150 mai le 35 tausaga seia oo atu i le 44 tausaga, ae mo le 45 tausaga agai atu i le 64 tausaga e 3,116 le aofai o i latou ua maua ia tai 150. Ae i le tagata matutua, penisione ia agai atu i luga ia tausaga o le soifua ua faamauina e 1,182. O le faamanuiaga lea, lea o lo o fetuutuunai e le Faigamalo, lea ua faamauina e 4 masina lea e faasafua ai i le faailoga tupe lenei, ia po o faamanuiaga mo tagata uma o Samoa lea e $150. E 25 isi itumalo o lo o faatalia i le taimi nei a latou faamaumauga ona faatoa mafai lea ona faamatuuina atu le seleni $150. I nisi o tatou tala, i le fonotaga a le Palemene lea o lo o faagasolo i le taimi lenei, o lea na tulai ai ia le sui faipule, le Afioga Vaaelua Samau, ma ia faaleo le tulaga o le faatoesega a lona itumalo e mafua mai ona o ni lafoga a se tasi foi o tamalii o lea foi itumalo e faasaga i le alii Palemia. Ma o i lea ua mafua ai ona poloka i le taimi lenei ma le mafai ona maua ia nisi o faamanuiaga sa fuafuaina e tatau ona maua e le itumalo e pei ona faasafua atu i le tele o itumalo. Na maua le avanoa e saunoa ai pe talifuaitau le Taitai o le atunuu le Afioga i le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, aua o ia tonu lea o lea na faatutu ma agai ai saunoaga a le Afioga Tofilau, lea na faatautaia i se fono sa tauaofia ai i latou e lagolagoa le Vaega Faaupufai Puipuia le Aiatatau o Tagata i lona nofoaga autu i Petesa. O se auiliiliga lenei o lenei tala. A o le mataupu lenei, ua uma ona taatia i le agatonu. Ou te le seetia foi i le malu o le tai taeao, lea na avatu le folasaga. A o le a le mea na tupu? Na faapolokiki loa le tatou mataupu, lea la ua tatou o i i Vaelua. E leai se iota o outou talanoaga uma na fai i Savaii ma faifeau, ou te le iloa. Na leai foi se tonu na fai, ou te le iloa, ou iloa uma lava. Ioe. A o le taunuu o le mataupu lenei, le taunuuga lelei, o lau faautautaga. Ioe, o oulua lea ma Gatooloaifaana, na finagalo le nuu e omai e feiloai ma fai upu. A o le a le mea na fai? Na lua toloa. Lea ou te faatali. Ou te le o tapunia le faitotoa. Aisea? Se e tumu le ava soli. A o a upu ma mea ia na fai? Na mafua mai o le faaoloataua na fai i Petesa? O le ala lea. Se e oo mai i le aso, o lena ua outou vaai i luga o upega tafailagi, sasa le ao e tau i le po. E te moe i luga o matuitui ma tiga. Ui o lea, o le a taatia faapea, atonu e i ai se taimi, a o lea ua ou fai atu, valaau uma le itumalo na matou feiloai, omai e faalele le mataupu. E faigofie lava lea. O le faafofogaaga ma le faasilasila ma le vaai a le atunuu, e le o Laauli, a o le taitaiga o le Malo, ia mamalu ma taualoa ma faaaloalogia le faigamalo. I lea ou te tatalo atu ai, ae aua ne i aumaia upu ufiufi ma mea e faaoloolo ai, e tau e pei e filemu le tatou mataupu. E le filemu, e le filemu Vaaelua. O le agaga lea, ua uma ona ou tatalo, ua ou tatalo faafia i luga o le TV, omai tatou te feiloai. O lea ou te lagona, aisea? E le mafai ona ou nofo ma titipi ese lou lima. Aisea? O le Faasaleleaga. Talofa e, se ua toe paia lava lo ta toe paia lava lo ta mata i lo ta lima, toe pu lava le vaa o Tia ia Tia i Salafai. Aisea? Le aualii ia. Tautuana, tautuana le tatou va nonofo, o Salafai lea ua tu ai le Malo. A fea lea e te tutu ai ae salaese la outou tu? Le silia ma le 150 le aofai o i latou o lea na molia ma taofia e leoleo e mafua mai i le tulaga o le umia o fualaau faasaina, o auupega malolosi e le mafai ona faatagaina, o mea faitino e faaaogaina e ula ai le aisa, aemaise o pulufana e le mafai ona faatalagaina ona faaulufale mai totonu o le atunuu. O lea ua aumaia se tuualalo a le Matagaluega o Leoleo e tauala mai i se tasi o sui o le Pulega, le Afioga Muautau Joe, ina ia tuualalo mai ai i le mamalu tele o le atunuu a o tatou aga atu mo le faamanatuina o le Eseta po o le aso maliu o lea na togiolaina ai le tagata soifua e avea ma tagata e suia le tulaga ina ia agai i le tulaga amiotonu e pei ona maliu ai le alo pele i luga o le satauro. O lea ua saunoa le Afioga Muautau, pe le o se avanoa lelei lea e lafoai ai ma faatuanai ai le tulaga o le aafia i fualaau faasaina, a ia ofoina atu le soifua e mo le finagalo o le Atua ae aloalosa ai le tulaga o fualaau faasaina. O se sailiiliga lenei o lenei tala. A autu sacrifice for better, ko lona uiga, o a ni vaega foi lea ua e silafia, ia aua o lea tatou te i ai pea i le 40 lea, ia o lo o sacrifice mo, mo mea tausami, mea faapena, ia le tele o le atunuu, ia aemaise o le o aga pogi foi lea e masani ai si o tatou atunuu i lenei vaitau, ia a o le matou foi tuualalo, ia e manaia foi pe a sacrifice mo mea o, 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 o drugs ma mea ia o fualaau faasaina, pei o na e aumai ai se leleiga ona o lea ua tatou i luga lava o lenei mataupu ogaoga ma le tuga, ia e pei ona i ai lo tatou atunuu. E pei ona silafia o taumafaiga a le Matagaluega o Malu a le Malo ina ia fufulu ma tafiese le tulaga o fualaau faasaina lea ua aafia tele ai le atunuu, aemaise le popolega ona o lea lava ua aafia ai ma fanau tai 15 tausaga agai atu i luga le matutua i le tulaga o le faatauina o fualaau faasaina e pei ona aafia tele ai le atunuu i lenei vaitau. O se tasi o mau tauave o lenei masina o lo o tapena atu i ai ma faalauiloa le Matagaluega o le tuuina atu atoatoa lea o le tagata ina ia mulimulitaia ma usitaia le tulaga o le Tulafono, aemaise o taumafaiga a le Matagaluega pe afai o lea tatou te sacrifice ma ofoina atu i tatou e le gata o tulaga o tau taumafa, ae o se tulaga lelei foi e tatau ona tatou ofoina atu i tatou, tatou te tutu faatasi e tetee atu ai ma leai atu i tulaga o fualaau faasaina, a o tatou aga atu mo le faamanatuina o le aso na maliu ai le Alii Faaola mo le lalolagi atoa. I nisi o tatou tala, a o faaauau ai le tulaga e pei ona molimauina i luga o upega tafailagi ma tala mai atunuu mamao le taua lea o lo o faatinoina i sasae tutotonu le va o le Malo o Amerika, Isaraelu ma Iran. O lea ua faailoa e se tasi o sui o le Pulega o le Malosiaga Faaeletise i Samoa nei, pe afai e faifai umi ma faifai tetele le tulaga o le taua, o le a tele se tulaga o le aafiaga o le tulaga o le eletise o le a i ai lo tatou atunuu. Na faavae le saunoaga a le se tasi o faauluuluga o le malosiaga faaeletise ona o le tulaga suauu lea o lo o faamoemoe i ai tatou ma le auina mai i atunuu mamao e ono lamatia le tulaga o le suauu le oo mai i Samoa nei ma avea ma se tulaga o le a le mafai ai ona faagaoioi tulaga o afi lea e gaosia mai ai le eletise mo lo tatou atunuu. Taua e se sui o le Pulega e silia ma le 70% le tulaga o lo o faamoemoe ai afi mo le suauu mo le gasiaina o le eletise, e le gata ia o Upolu nei ae faapea foi le motu tele i Salafai. Na ia taua pe afai o le a tuutaia ma le mafai ona taunuu mai pe utiuti le tulaga o le suauu, o le a le mafai ona faaaogaina afi mo le gaosiaina lea o le eletise i lo tatou atunuu. Ma o se tulaga o le a tele ai le aafiaga ma la a avea ai ma se tulaga o le a tele ai vaega o le atunuu o le a oo i le tulaga o le toe pogisa ma le mafai ona faataunuuina le tele o vaega e masani ona moomia i le faaaogaina o le eletise pe afai o le tulaga lea o le a i ai le tulaga o le tau e faifai umi ma le mafai ai ona oo mai le suauu mo le faaaogaina e le tatou atunuu. Ma le tatou tala mulimuli, e taga malie le tulaga o le fonotaga a le Palemene lea o lo o faapena ona molimauina ma faasalalauina foi i luga o upega tafailagi ma alaata eseese. Na toe fafagu ma faamanatu e le Afioga i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smui, agai i le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, le HRPP, le Afioga Fonotoe Pierre Lauofo, latou te le i lagolagoina le tulaga o le poloketi a le miliona. Sa latou folafola foi a o lumanai ai le faiga palota, pe afai e pale mai le HRPP, latou te aveesea le poloketi e le mafai ona faaauauina. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Silasila foi, se ou te le toe manao e toe ta i tua le tili. A o tatou upu lea na tautino i le taimi o le tatou folafolaga na fai i le atunuu. O le folafolaga na faataunuu e le Vaega Faaupufai a le FAST, o le poloketi lea. Ua uma foi ona tau manino ia Samoa, a omai, o faiga faavae ia, ua uma ona faatino. Ae leaga e ese foi le tou mea na talai. O le tou Coca-Cola ma le tou pelega ma isi mea na talai. Malilie, tuu mai la se i fai le faamoemoe o le Malo, lea ua faatino. O le a le mea ua faatino atu? Tatou omai e apefoe faatasi ma faatino. Ae pei o le agaga lena, na ona tatou toe ta ane i tua, e tou te le i lagolagoina le poloketi miliona mo le atunuu. O le a le tou tala na fai mai? E omai loa aveese. O lea la ua taumafai atu i le taimi lenei, faamautu le poloketi lea ua ioeina i le taimi lenei e manuia ai Samoa. Ia, o lea e le o maua se tatou pelega ma se kola aua e le i malo lenei itu. Ae pau lava le lave, e le i folafolaina se 350 e tufa, a o lea ua tufa. Ia, a o tupe ia lea e aumai nei o lea e faatino ai atinae o itumalo. Ia lelei. E pei o le tulaga lea. E ui i lea, Se i onosai mai lava na o malie sii ese. afenoa le sui, malie afenoa le sui leaga o lea Ioe, ua leaga avatu e le le tali tatau a le ona tuua Kapeneta. mea ia e alu. Mo le tofa fetalai pe a oo i taimi o matagi ma afa, fetuutuunai. O le a le mea o le a ala ai ona le faia pe a vaai atu o le mea lea ua tagi mai matua e fia faatau le fua o le tamaitiiti? O le mea lena e tau o le tofa fetalai. Ioe, fetuunai le mea e talafeagai, le faamuamua. A lea ua fai? O le a le mea e faamuamua? Aoga. E le tau folafolaina la se mea faapena faapea o le a omai loa tufa. Leai. Fetuunai i le mea e talafeagai mai lea taimi i lea taimi. Ia ae pule lava le Malo. At the end of the day, the ruling come in, fai le authority e faatino ai mea na. Tatou feiloai i le aso a taeao i le taualuga o tatou tala o mea na tupu i Samoa, ae mo lenei aso, faasoifua ia.